Los mods contra los rockers. Los comunistas contra los fascistas. Los hippies contra los monógamos. Pero los poetas contra los poetas. Los poetas contra los poetas. Los poetas contra los poetas. Los subnormales contra los superdotados, los hedonistas contra los espartanos, los oráculos contra los físicos, los analfabetos contra los premios Nobel, pero los poetas contra los poetas, los poetas contra los poetas, los poetas contra los poetas. Los proxenetas contra los curas, los pederastas contra los niños, los policías contra los ciclistas, los ciudadanos, Los estudiantes. la gente que pasea por la Plaza del Carmen, Perros. la gente que va a la iglesia también, los que se casan, los que hacen los bautizos, las comuniones, Bueno, ¿cómo te divorcies? los policías, los Venga, apriétala. policías contra los mentirosos, contra los sinceros, los poetas contra los poetas, los poetas contra los poetas, los poetas contra los poetas. Los moralistas contra los nihilistas. Los madridistas contra los culés, Los catalépticos contra los histéricos. Los deltas contra los manantiales. los astrónomos contra los agricultores, Los verdugos contra los ejecutados. Los ancianos contra los fetos. Tarzán contra la osteoporosis, Los vinilos contra los MP3. Los linajes contra los huérfanos. los leprosos contra Concha Velasco, Los calvinistas contra los calvos. Los anacoretas contra los filántropos. los médicos contra los chamanes, Los condones contra los embarazos. Los anarquistas contra nadie, porque son anarquistas y au. Pero los poetas. contra los Poetas. Los poetas contra los poetas. Los poetas contra los poetas. los fumadores, Contra la fotosíntesis. los criados, Contra los amos. los ciegos, Contra los oculistas. los lentos, Contra el hard techno. los ajedrecistas, Contra el parchís. los monólogos, Contra los epitafios. la genetista, Contra los animistas. los burgueses, Contra las hamburguesas. los primeros de la clase, Contra las últimas de la fila. Pero los poetas contra los poetas. Los poetas contra los poetas. Los poetas contra los poetas. Los Estados Unidos Contra el resto del mundo.